Yían zasse CNN ottú tuli ainno, Amerikanor Yuhudi uggwá channel asé de, yá duniyar mazé propaganda goré de Islamor. Zasse Kalabiria, e CNN ottú tulí de tolla. Toi zinis zibá tará Reuters hóbor ola zibá asé Israilor, hítis asé, yián tuillé de sukú dohómor, lekin tarík no dohóm, komanor mazé leikké de, noya dil gorí tuilló. Te noya dil gorí tuillé, tóile zinis yián Al Jazeera news ottú supply no goré, ekzon tuli no ané. Tóile tuillé de CNN or zasse, Reuters hóbor ókkol tuillé. Te yián zasse Iranottú Israilore hámla goijjé de hére, gura hospital uddá mori, zoli ekkuare dóngco gorí félaiye. Hoddé hotá yián age tuli no ané, ehón tuli aner. Kéyal goijjó. Tóile híyan di buzí faridde ki zinis ín ítara Amerikan adde Israile CNN ottú zinis ín age supply no goré, age tuli no ané. Tóile ehón tuli anor mana óilde Israilor bútore beca beci Irane maijjé de hére beci hóti óiye. Hoddé hotá híyan. Toi zinis ín ekkuare ítara giya dil gorí kúa goijjé fán gorí dahár uwa. Original dil gorí no dahár, aitto lobbor. Kúa goijjé fán gorí dahár uwa. Tóile almuhim zene ók, zikká ók, ók adde no ók na. Tóile zinis ín ehón zodi tuli aner. Toi buzó modde ki Israilor bútore yó beca beci Irane maijjé de mizail hín zasse. Israilor bútore beci hóti óiye, zul gorí félaiye. Tóile yá yó ehón monti soler de dóngkir mazé beci hótornak soler. Beci hótornak soler mamela ehón, ar Israilor fóse Gazar mazé beci zulum gorer ehón. Atino zulum gorer, no bangori raikké de border mazé ítara zasse beci zulum soler. Beci onniyai gorer. Otirikto onniyai gorer. Toi hoidde riya, hétolla tuli ainno. Toi zinis yián mumkin zai mamela bout danger óit fare. Tóile yián óilde ze mizail tizal dehór ín beggín, hon decor buli hoi no hó, mogor Irane attack goijjé de Israilore. Irane attack goijjé de Israilore, mizail ín ósi rakí no fare, no fari, becbak mizail ókkol zasse mani, Israilor bútore guli Israilor hospital zasse, 36 sane ki buli hoi, hoi dahá deriya. Toi yián noya, mogor tarík no dohómor, Cómbar mazé ítara lamatte headline mazé leikké de, beggín noya de yián. Atoi na, yián di ekkán, mi online interview yó 10 tarík buli hoi, ótte lekí diye, tuáñrare, appoint 2 buli hoi, appoint nai riya. 10 tarík December 2025 buli hoi. Ziyán ekkán midiyar bútore tarík lekí diye, mi online or hotá rainniya. Mi buzó modde ki zinis, yián noya zinis no. Yián óilde furan zinis. Yián noya no, yián óilde furan zinis. Deri ór yián. Toi hotá edde ki hoilé, interview goródde hoddé zinis yiánore duní zonor honó fúañti no dahár. Ezzon alok alok. Toi zenobok Sinat, Sina dohomor midiya ola óit fare. Ar uggwá Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaing e zuwab dite hotá hín zasse, ICC r babote zuwab dite deri. Ó óito fare de asé. Zinis inore kome de asé social media mazé duñrar. Híndilla Myanmar Neng torofottí hár channel ókkolottí duñrar de asé ICC r babote. Ar kessú ódo ódo media ókkole Min Aung Hlaing or kélaf gorédde asé. Tóile fakkái tuli ainné de honnán, December or 10 tarikké ziyán Min Aung Hlaing e ICC re zuab der. Tóile hotá iín lager añárattú ehón beci zoruri óiye. Kiyólla hoilé, hítattí ICC r babote hotá hoi din furan óileyo, tattí ulla za foredde híndilla lagedde añárattí. Lak kain gora foredde híndilla za foredde no. Kéyal goijjó. Ulla za foredde híndilla lagedde, te de hín age hotá hoi din ulla giyé de hotá hín tuli aner deri. Buijjó né? Tóile eré hono December or 20 tarikká ziyán ICC ttí mamela tuli ainné, híyanor babote íte hono interview di zuab dedde no. Kéyal goijjó. Tóile íte ICC r mazé zai, inore añára dúndiya goijjúm, lak kain no goijjúm, héen hoiyé de no. Tóile furan zinis iín tuli ainte video r bútore tarik lekí di, nizettú beci báfi faram sa, hámica onorare hoi, hámica hotá hoi. Ehón Myanmar Neng mazé MRTV óite, Facebook óite ehón beggín bon. Kéyal goijjó. Beggín bon. Accá, ICC ttú hono faisala enne óni óile, boirok no gore. Boirok adde faisala gori, niyolibo de yá buzi faijjón de ki, Min Aung Hlaing or torofottí ki niyolo de. Tóile MRTV o bon, 97 channel o bon, MRTV re o do. Tóile Facebook o bon ítar. Tóile ítar ehón o bon. Tóile íte keéngori hotá niyolaibo yá? Uggwá hotá no aiyér. Tóile buzí fari de beggín, furan hotáre hoiyé de hotáre zasé ICC r babote interview di di, yíanor video aní adde December or 10 tarikká buli hoi lekí tuli diyo. Ki gelde bosór December or 10 tarikká hoiyé de hotá yíanor aní tuli di de? Ki 2025 buli hoi lekí di December or e macor 10 tarikká hoiyé de buli hoi hotá tuli di de, hotá no aiyér. Te e zinis inore beci báfa fore. Buijjó né? Hotá yián e macor, e bosóror, 2025 or December or hotá no yián. Yián e bosóror 2025 or December or hotá yián no. Yián hoito mone hoito. Buijjó né? Yián no, yián hotá no. Yián óilde furan hotá. Hotá ene. Tóile ehón ítara hono hóbor battara tuli no farer, niyalai no farer. Aziya bút, aziya bút baade, híte government bani baade, tattí ki coiya niyolode, ki hotá niyolode yíanore saiye na. Buijjó né? Zinis yián hókol ali no. Mogor híte zuab didi yián derir hotá.